Mannaggia! E come patatè? Ma tu ti vuoi inquietare giusto con me? Eh zitto, zitto! Ma come uno non si può affacciare che sente sempre bestemmie? Ma perché oggi ha stammato a te, ma l'anima che te prima? Come avete detto? Ha detto che se non mi vuoi sentire io stammare, non ti affaccia. Ma perché va pigliate sempre con patatè? E con chi me l'ha già pigliata? A una serra nuova, sono chiuso per segare, paffata! Un albero così grosso, nuro che va a stare in dorso nei pochi centimetri, per capitare giusto sotto taglio la serra mia e farla cadere due denti da vicino. Come se fossero caduti tre denti alla bocca. E non è stato pataterno. Ma per far con già ci vuole una cinquantina di lire. E poi me l'ha già buscata. E voi clienti non ne tenete? E che cliente posso tenere? Che sto a Tuledo io. Che fatica posso fare? Mi posso costruire solamente ma strilla per zoccolo. E tra l'altro sono coinquiline mie. Io le passano sempre per qua sotto, figli mettono a maestrata, ci ride, ci pazzia. Tu ride, eh? Tu ride. E so cosa ridere questo, mannaggia. E stava a sennavo fornisa. Invece mi ringraziare che uno aveva pietà. E perché tu non hai pietà tu? Non hai pietà tu? Eh? E hai ragione che tu stai a coppa e stonga vascia. E quelli che stanno a vascia hanno sempre torto, senza sapere che sono chi le coppa, i veri responsabili. E dice che io avrei sta meglio là perché sono figlio a Dio. Anzi no, un momento, no. Io mi chiamo Giuseppe e faccio il mastrascio. E Giuseppe non è che era figlio a Dio, no? Giuseppe era o padre di Dio. Se non era pissa, o signore, ma nasceva in da grotta e Batalem. Oh, perito, pure che lo Giuseppe là stava in da grotta. Ma poi ne falla per la maronna che era nato in grotta. Ne ho vero, Vicenzi, vieni a qua, vieni. È bello, tieni fame, eh. E ora mi sa la scarpa. Dice la verità. Ti mangiata la scarpa. Mannaggia, Vicenzina, ora sta. Ai là, eh. Ah, vieni a qua, eh. E ti mi c'ha la scarpa, eh. È una ro, e a tre. Ecco qua. Beh, state fermo. Vicenzi, state ferma che io vado in terra. I poi si va in terra, a me chi mi sosa? O vado a terra. Fermati. Ma che ti artetica? Ma ora trovi tutta sta forza, vorrei sapere. Mettete, mettete la tua scarpa, poi Vicenzi. Ecco. Don Pe, Chi è? avete mangiato? Ah, non vi mettete in cerimonia, andate. Un mangiai una brutta bestia feroce. Uè, perché? E perché? Perché si è costretto a dodere sempre lontano, non lo può azzannare. Allora vi farà riducere a voi una bestia feroce. Non ancora per il momento. Per il momento la vera bestia feroce, so chi che ce l'avesse da, fu mangiare. E invece ci azzannano. Ma come potete campare così? Senza che nessuno vi accudisce. Pure per chi povera creatura. E che faccio? Mi sposo un'altra volta. Io creatura magna. Rimanessero una pure la mamma. Ah, volete una bella faranella? Ah, da faranella. Che vi posso offrire? Che l'era ieri sera con me. Mi rimanetto tutto il legname in bocca. E addirittura. E io non me ne addonavo, quella è materia mia. Ma come si può fare una volta un piatto di maccheroni costavano soldi? Due soldi. E tempo belle una volta. Ricordo tempo quelli belli belle maccaronari antica sera in mezza via che caurare bollente i piatti sempre pronti per menestare. E che la folla guagliuna attorno alla tavola allumata con gas acetile. E monzù, con cuppolone a sgherra. Ma che ne fai la corona in un ignante? Che imponenza! Quando arriva la voce sulla steta ti metteva appetito e negli stesso momento ah, ti saziava. Yamma come esce al latte, o roiazzugo, o tre all'attanta, tengo che riporta proprio con castellette e formaggio, a verde a verde e spaghetti. Ah, volete fare tu? A sto povera creatura facete svenire. Ma come si può fare? Un magna, che sostiene un mondo, a noi c'ha da fare sconucchia. E allora aspettate, mo va calò panariello. Grazie, Natale. Voi ha cavato un panariello. Chi l'all'anche non mena niente. E se sa, voi o menate gli stemma. Oh, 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 mannaggia, padre. Mannaggia il padre del terno. Ecco, avesse pigliato mai un terno. Guarda che bene Dio mi è caduto in coppa sta pulitura, mannaggia. Ma perché non vi scustate? E me ne va che rindo salotto e mamma. Tieni mente, io, ma per non lo a mano, ma avesse mettere a fuoco su una tole violino, in figo, in figo. Oh, oh, cazzo, oh, cazzo, una correa rossa, Vicenzi. Ma, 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 cosa correa? Eh. Ecco qua. E passammo n'atu pertuso. Chissà quanto ancora n'aggia passà fino a che non diventa una vera e propria silhouette. Ecco. Don Pè, Chi è? 'a farinella. Grazie, Natale, grazie. Oi. E mangiammoci 'a farinella. Mannaggia, qua sta venendo a chiovere. Dice, sì, la farinella. Tiratevi 'e panni! Si sta preparando una brutta strendaracqua! E come io sto momento di mangiare, Vicenzi, cercammi di riparare. È una parola, vieni a qua, oi. Facciamo così, come la bocca che pulisci. E come vada te, tu ci vieni qua sotto e non dici niente. Vicenzi, Vicenzi, ci stiamo pigliando una bella doccia e pure una bella prendulita. Ti prego che sta qua. Come va bene in campagna e come fa male a noi. Però, però è meglio da non riuscire niente. Ma se no Chillo per dispietto fa peggio. Ma zitto zitto, o riuscimmo una preghiera. Vada te. Vada te, tu pure soffriste in coppa terra. A te ti mettete in croce. Ma tu potesti sopportare, perché tu eri vada terra. Io no. Io non posso sopportare più. Io non ti attendo. Ma tu mi hai promettere che trovi una via. Per me e per sto creatura. L'ho fatto nuovo. Ha da succedere. Ma così non tocchi più a nozza. È caduto il muro! Avvisate i pompieri! L'ha trovata una via. O pataterna. L'ha trovata. Patate. Patate, mo te prega solo una cosa. Che ci fa morire.